PGR, VGR alongle, pulotang jasemet nelitum non kachesong, aphong tin kachesong along ta Phelangpi aphansi amen enchot puta kali. Lapen anpar dak colony amen ta pinpur ponbomlo, lapen dak Volongkom Aji pen kechenglok. Dak Karbi Anglong arlo PGR, VGR ko-an ma kedo non chiphur-et si, halahei hui along kedo aron de pen kedo atum an aphan ke lake tharli nangpo. Lapen chethan thu daklo pulotangte ahokpet ke lake PGR, VGR alongle longchot kalilo lake. Non pini dak Karbi Anglong alongle sorkar pu alongle along aron de pen kedo atum jasemet hong pen kevang atum aphan an abang ke lake tharli thai nangpo lake. Seta konatne konatne pen nangchingning ke di. Amut lapu ningje thorthor de chokche de mati. Si nane nane pen nangchingning, lasi akecheng ke Karbi Anglong eplang pen ma pu cheng thai un-e mati ho. Lasi hadak pen nangpangcheng nang, lapen lapu dak colony pen pu vangbom, dak Volongkom Aji pen dangbomsi, la konat nat mat ma, aron de pen kedo adim an ke lake tharli thai nangpo. Non ilitum kachesong abang ke khei kereng aphan, longri kereng aphan. Lasi PGR, VGR ta esonlo lapen langdam thu pulotangte non ke PWD alongle along anta, la tovar akung anta, keche kebe atum hem kachikim theklong. Lapen haladak ta sorkar pen ta hemso kipi lapen kopine la barpi barso kedoji aphan hemso kipi ta theklong. Lasi kosonsi PWD alongle along dokok le kosonsi hemso kelonglok ma halatum mer ke manghu meme. Lasi ilitum methang ta kechokche thedung thedung do. Ilitum akevir rang ke. Lasi non ke amut pisi pupo, PGR, VGR alongle along ke tharli vek nangpo lapen tharli le lang, tharli le bom lang pulotangte laso kachesong ke nelitum ke ning chepaningding bomlo, laso ang ang kelitlo pulotangte dak ahir ingtang rak Karbi Anglong arlo kachesong doji. Mo avi aphi kibu arni nanglerok pulotangte non pensi kipulo, Tuliram Ronghang akehai Team Karbi Anglong atum aphang alongsi laso adai kedo pu lake. Ning udah boleh. Point. Kamu ya, kebetulan pun ini. Ini ada, Cok. Si, to non laso kachesong non apor ahut non iphi kaningje kenangsot abang lahelo. Jasemet High Power Committee. High Power Committee along kedo ke non langdamlo pulotangte Karbi Anglong arlo pen kethek kere, lapu itum kehok atum, song along jabang to atum ke hadaksi do-etlo. Lasi haladak alanglitum High Power Committee along kedo abang ke lake non ketheklong ateng pulotangte CEM akehai aphan karchak dun a committee asonsi manchot. Lasi non ilitum rat pen karju nang abang ke High Power Committee atum non ningje haiji ma, la-an la-an arni angbong jongsi council pen eviction jongsi klemkle bom lang pulotangte nelitum ke High Power Committee along kedo thekthelo, nelitum ke kachiphilo pu ningje hai ma. Laso alam abang jongsi peklarkle pulotangte High Power Committee along kedo ke lake Tuliram Ronghang aphan